taonani namainda bambo taonani ndipo anthu ena ake papezeka kuti kuchalichi kucha basi kupereka drama zambirimbiri kumene kuchako kuphatikiza apa ticha 10 ndi zina zote kupereka kumene kucha akuti chauta wandiuza ndithu kuti ndipereke cha 10 komanso ndipereke kuchalichi. Masiku angapo akapita alando ndikubwera umafuna kuthamangitsana nyumba ndalama zili kuti iyayi ndalama ndakapereka kuchalichi. Bwanji samakuuzani kumeneko kaya mapempheroko kaya nkuphiriko kaya ndabusawo osakuuzani bwanji kunena kuti mukatenga ndalama zonsezi kukapereka kumeneko kuchalichi kaya ndikuti mukakapereka ndalama zonsezi rent mupereka chonchi samakuuzani zimenezo bwanji kapena muzifusaso kaya kutulo kaya kuti mwalota zakuti umafusaso kuti sono ndalama zindikanyamula zonsezi kodi mwati renti ndipereka bwanji pakhomo pandidya bwanji ana ndadyetsa umafusaso zimenezo osangoti basi chimene mwabvacho tutenga chomwecho kupita nacho. Anthu ambiri mukusokeretsedwa ko basi ugonyamula zonse basi umapita nazo kumeneko osafusa kuti kodi mwati renti ndiye ndipereka bwanji kumaganiza osangoti iyayi bola wanena kwakuti iyayi guys anthu akulemera atu tifana kuti mupereka ndalama zanu za renti mupereka ndalama zanu za cha 10 cha zimene zichazanu azanu ndizimene anthu akulemerera uli anthu ochenjera ali ndi machechi 4 5 6 munthu mmodzi oyambitsa yekha. Inu muona ngati kuti mulunguyo osangowadalitsa ndi chechi imodziyo anthu azipemphera mmenemo bwanji. Ziliko ine sikuti ndizikuletsani upereka cha 10 komano kumaganiza kunena kuti ndikapereka imeneyi mwati ndidye chani ndikapereka imeneyi mwati ndigona pati ndikapereka imeneyi ndiyenda bwanji kupita kuntchito wiki yonseyi makhala anthu ajakapo.